Hai, Shalom semua. Selamat datang ke kebaktian online kita pada hari ini. Segala puji syukur kepada Tuhan kerana telah mempertemukan kita pada hari ini. Saya percaya kita berada di dalam keadaan yang sehat dan ceria. Hari ini terdapat 3 pengumuman yang ingin saya sampaikan. Yang pertama, perjamuan kudus. Pada hari ini kita akan bersama-sama mengambil perjamuan kudus dengan mengikuti video yang telah disediakan selepas puji dan sembah sebentar nanti. Terlebih dahulu, setiap keluarga ataupun rakan serumah bolehlah menyediakan air jus ataupun teh dan roti yang melambangkan tubuh Kristus. Ketua keluarga dan ketua rumah dijemput untuk mengedarkan air dan roti sebelum mengambil perjamuan kudus. Yang kedua, doa Isnin. Di sini saya ingin menjemput saudara dan saudari untuk berdoa bersama kami dalam perjumpaan doa mingguan melalui aplikasi Zoom. Pada setiap hari Isnin, 8.30 malam, ID dan password akan disalurkan melalui WhatsApp kebaktian kita masing-masing. Jumpa di sana. Dan yang ketiga, yang terakhir adalah berkenaan wang persembahan dan wang persepuluhan kita. Bagi anda yang ingin menyalurkan wang tersebut melalui online banking ataupun melalui mesin ATM, anda hendaklah menyalurkan wang tersebut ke nombor akaun yang tertera semasa lagu wang persembahan dinyanyikan sebentar nanti. Yang kedua, jika wang tersebut berbentuk tunai, anda bolehlah memberikan wang tersebut kepada Pastor Doris, Bro Ikil, Saudari Junati untuk dikumpulkan. Itu sahaja pengumuman kita pada minggu ini. Dan mari kita mempersiapkan hati dan jiwa kita untuk fokus menyembah Tuhan dan menerima firman Tuhan yang akan disampaikan selepas ini. Mari saya pimpin kita di dalam doa. Tuhan Bapa kami di dalam syurga, terima kasih Tuhan kerana Engkau telah memberikan hari yang baru, nafas yang baru Tuhan, kekuatan yang baru dan semangat yang baru kepada kami pada pagi ini ya Tuhan. Dan Tuhan, pada pagi ini kami ingin memuji Engkau, kami ingin menyembah Engkau di rumah kami masing-masing ya Tuhan, agar roh Engkau Tuhan berlega di ruang rumah kami, di ruang keluarga kami Tuhan. Kau menyertai kami Tuhan pada hari ini ya Tuhan. Biarlah Tuhan kami datang kepada Engkau dengan penuh kerinduan Tuhan akan Engkau. Tuhan, terima kasih Tuhan kerana Engkau Allah yang sangat baik dan Engkau Allah yang tidak pernah meninggalkan kami. Engkau sentiasa bersama kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan dan kami sangat bersyukur. Kami ingin mengucapkan terima kasih Tuhan kerana Engkau hadir di dalam hidup kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, saya sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selamat berbakti dan Tuhan memberkati anda semua. Shalom, haleluya. Sudah siap untuk memuji Tuhan kita? Siap. Sudah siap? Siap. Saya percaya kita sudah siap memuji Tuhan. Mari kita mengangkatkan puji-pujian kita. Tiba saatnya kita memuji dan menyembah, meninggikan nama Tuhan kita. Amin. Haleluya. Tiba saatnya. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari segenap suku dan bangsa, berdiri di hadapan tata anak domba, satu suara menyatakan tiba saatnya, tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari segenap suku dan bangsa, berdiri di hadapan tata anak domba, satu suara menyatakan keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan
tiba saatnya, tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari segala suku dan bangsa, berdiri di hadapan tata anak domba, satu suara menyatakan sama-sama keselamatan bagi Allah yang duduk dan berkata, kami naikkan pada anak domba pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan, keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata, kami naikkan pada anak domba pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata, kami naikkan pada anak domba pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi-Mu Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terpujilah nama Tuhan kita. Amin. Haleluya. Terpujilah namamu Tuhan. Mari sama-sama. Terpujilah namamu Tuhan, kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Terpujilah namamu Tuhan, ajaib dan penuh keagungan. Satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Terpujilah namamu Tuhan. Terpujilah namamu Tuhan, kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Terpujilah namamu Tuhan. Terpujilah namamu Tuhan.
kutuk dan membebaskan jiwa. Engkaulah Raja atas dunia yang menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan, Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Haleluya, kami bertepuk tangan bagimu Tuhan. Kami meninggikan nama Engkau Tuhan. Haleluya, terima kasih Bapa. Haleluya. Kasih-Mu Bapa yang sempurna. Terima kasih Tuhan atas cinta-Mu kepada kami Bapa. Terima kasih Yesus. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra takkan pernah berhenti. Kau mengasihiku seperti tingginya langit biru. Demikian tinggi kasih Bapa, sedalam lembah bayang mau. Demikian dalam Kau tebus hidupku. Kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti, memancarkan sinarnya. Cinta-Mu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Terima kasih Tuhan atas kasih dan cinta-Mu kepada kami. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra takkan pernah berhenti. Kau mengasihiku seperti tingginya langit biru.
kasih-Mu yang sempurna, kasih-Mu yang tak pernah berhenti, kasih-Mu Tuhan selalu ada bagi kami. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapa. Haleluya Bapa, kami naikkan syukur kami kepada Engkau. Terima kasih Bapa atas kasih dan cinta-Mu kepada kami. Engkau Bapa yang mengasihi kami Tuhan. Engkau telah menebus hidup kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Engkau buatkan kami sangat berharga di mata Engkau. Terima kasih Bapa. Engkaulah segalanya bagi kami Tuhan. Ajar kami Tuhan terus senantiasa dekat dengan Tuhan, senantiasa mengasihi Tuhan, dan selalu Tuhan memandang kepada Engkau Yesus Tuhan kami. Terima kasih. Segala pujian dan hormat syukur kami hanya di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Haleluya. Saat ini saat untuk kita memberi, dan berilah yang terbaik untuk Tuhan kita. Sebelum kita memberi, mari saya minta saudara-saudari kita Floren untuk membawa kita di dalam doa uang persembahan kita. Oke, mari kita berdoa bersama-sama. Haleluya. Bapa kami di syurga, sekali lagi Tuhan kami bersyukur untuk hari ini Bapa, dan juga berkat yang berlimpah-limpah di dalam kehidupan kami Tuhan. Bapa, kami bersyukur untuk setiap Bapa Tuhan berkat yang telah Kau berikan dalam kehidupan kami sepanjang PKP ini juga Bapa, di mana Bapa berkat yang telah Kau berikan kepada setiap satu kami Tuhan bahkan berlimpah Bapa. Oleh itu Tuhan Bapa, kami ingin menyerahkan Bapa Tuhan bagi setiap anak-Mu ya Bapa yang telah memberi nanti Bapa, biarlah kiranya Engkau memberkati kehidupan mereka Bapa, baik dalam pekerjaan, kehidupan mereka, dan juga apapun yang mereka lakukan Tuhan. Dan kami juga Bapa ingin menyerahkan uang ini Bapa agar guna pakai untuk kerajaan Engkau Tuhan, agar memberkati lebih ramai lagi Bapa orang yang di luar sana yang memerlukan Tuhan. Oleh itu Bapa, kami naikkan syukur kami sekali lagi hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Haleluya. Mari kita sama-sama naikkan pujian ini. Kuberikan. Yang mampu mengubahkan Tidak ada nama lain yang lebih dahsyat daripada nama Yesus. Amin.
khabar semua? Ya, saya harap kita dalam keadaan yang baik, sukacita dan sihat. Okey, onsoi. Hari ini kita ingin berfokus kepada tajuk kita, iaitu kasih yang berkuasa. Petikan daripada 1 Korintus bab 13 ayat 1 hingga 8. Mari kita lihat dulu Galatia bab 5 ayat 22. Sebaliknya, buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut, dan penguasaan diri. Apa itu kasih? Ini topik yang wow. Macam semua orang cerita tentang kasih kan? Lagu pun kasih, dan selalu I love you. I aku rindu kat Nuan. Aku sayang kau, aku cintamu. Tapi apa tu kasih bagimu? Pernahkah kamu merasai tidak dikasihi? Mari kita lihat apa itu kasih di dalam Alkitab. 1 Korintus bab 13, kita baca dulu ayat 4 hingga 7. Kasih itu penyabar, penyayang. Dia tidak iri hati, dia tidak jealous. Dia tidak membanggakan diri, banggakan diri, dan tidak aku, dia tidak sombong. Dia tidak berkelakuan biadab. Okay? Dia tidak memburu kepentingan diri sendiri. Dia tidak cepat meradang panas barang. Tidak memperhitungkan kesalahan orang lain. Tetapi dia tidak gembira dengan kejahatan. Ya. Tetapi dia gembira merayakan kebenaran. Kasih itu tahan menderita segala-galanya, percaya akan segala-galanya, berharap akan segala-galanya, terus menerus menanggung segala-galanya. Itu adalah kasih. Itu macam macam sempurna, mustahil boleh begini. Kan kalau kita kata kasih itu, kamu lihat 1 Korintus 13, ini terlalu sempurna. Tapi ini adalah standar Tuhan. Ini karakter Tuhan. Dan kita bertujuan supaya kita akan seperti Yesus. Kita harus berusaha dan berharap untuk mencapai ini dengan pertolongan Tuhan. Bukan dengan diri sendiri. Kalau dengan diri sendiri memang tidak boleh. Jadi, apa akan terjadi jika kita tidak ada kasih? Itu kita baca daripada ayat 1 hingga 3. Bersibonyo. 1 Korintus bab 13 ayat 1 hingga 3. Berbunyi, kalaupun kita dapat bertutur, bercakap, semua bahasa lidah, tak ada, kita boleh cakap bahasa Tamil, bahasa Iban, bahasa Murut, bahasa Kayan, bahasa Melayu, macam-macam bahasa. Ya, orang Malaysia memang sekurang-kurang kita boleh cakap 2, 3, 4, 5 kan. Ya. Tapi walaupun kita boleh cakap banyak bahasa, walaupun kita boleh cakap bahasa roh, bahasa malaikat, tetapi kalau kita tidak mempunyai kasih, itu macam gong, gong tembaga yang tong, tong, bunyi bising sekali. Dan ayat 2 mengatakan, kalaupun kita diberi kurnia untuk bernubuat dan mengetahui semua rahsia serta ilmu, kita berilmu, malah kita ada kekuatan iman yang dapat mengalih gunung ganang. Misalnya Gunung Kinabalu itu, kita boleh
alirkan dia di sepetaling. Tetapi kalau kita tidak mempunyai kasih, itu langsung tidak bererti. Lihat apa ayat 3 mengatakan. Kalaupun kita memberi semua yang kita ada, harta benda kita, beri makan kepada orang miskin, dan juga menyerah tubuh kita dibakar, kita sanggup tubuh kita dibakar. Tetapi kalau kita tidak mempunyai kasih, maka itu pun tidak berguna. Jadi bila apa saja yang dilakukan itu tanpa kasih, itu bising, kosong, nadai, elek, meyup, okey? Tidak berarti, tidak berguna, tidak boleh pakai. Paling besar, paling penting dan paling berkuasa adalah kasih. Mengapa Paulus mengatakan begitu? Kita lihat ayat 8. Mengatakan bahawa semua ini akan berakhir, tetapi kasih tidak akan luput. Dia tidak akan gagal, dia tidak akan kehabisan. Walaupun kita jadi jago, kita mungkin jago badminton, jago tenis, macam-macam pemain bola sepak ke tinju ke, tapi itu sementara saja. Satu hari nanti mungkin kita dah tidak berupaya, ataupun kita tidak boleh main sebaik yang kita dahulu main, sehandal yang kita main. Kita akan hilang segala-galanya. Dan jadi walaupun kita kaya, tapi kekayaan itu pun hilang. Bila kita ada tsunami, bila ada malapetaka, bencana, gempa bumi, macam KPB ni. Jadi boleh juga semua hilang ya. Tetapi kasih itu tidak akan luput. Kasih ini sangat berkuasa. Dia boleh melembutkan hati yang keras. Dia boleh mengobati hati yang terluka. Dan juga menghiburkan hati yang pilu, hati yang sedih. Luar biasa. Setiap manusia ada tangki kasih. Harus dipenuhi oleh kasih Allah. Kasih untuk diri sendiri dan kasih untuk sesama. Sekiranya tangki ini tidak dipenuhi, kosong, kita akan mencari kasih di tempat lain. Kalau kasih tidak ada di rumah, di dalam rumah, kita cari di tempat lain. Di tempat ofis, pejabat. Kalau tidak ada di pejabat, tempat lain lagi. Mari kita lihat Matius bab 22 ayat 35 dan 39. Matius bab 22 ayat 35 hingga 39. Seorang ahli Taurat cuba memerangkap Yesus dan tanya satu soalan. Guru, perintah manakah yang terutama dalam Taurat? Yesus menjawab, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dan dengan sepenuh fikiranmu. Inilah perintah yang terutama dan terpenting. Perintah kedua sama pentingnya. Saya suka dia tidak kata yang kedua pentingnya. Tidak. Perintah kedua sama pentingnya, kasihilah sesama manusia sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Dan 1 Yohanes bab 4 ayat 19,
kita mengasihi sesama manusia kerana Tuhan terlebih dahulu mengasihi kita. Kita tidak akan dapat memberi apa yang kita tidak ada. Kalau kita tidak ada kasih, kita tidak dapat memberi kasih itu kepada orang lain. Bagaimana kita mau mengasihi kalau kita tidak pernah dikasihi? Jadi Tuhan terlebih dahulu mengasihi kita, sebab itu kita boleh mengasihi. Alkitab tidak bilang kita harus saling mengasihi seluruh dunia, tetapi ia mengatakan saling mengasihi sesama. Itu bermaksud suami isteri saling mengasihi, ya, adik-beradik saling mengasihi, uncle, auntie saling mengasihi, nenek, datuk saling mengasihi, jiran kita harus saling mengasihi, teman-teman kita saling mengasihi, malahan musuh kita pun kita harus mengasihi. Kerana di Matius bab 5 ayat 43 hingga 44 mengatakan, kamu telah mendengar ajaran yang berikut, kasihilah sesama manusia dan bencilah musuhmu. Itu dunia yang mengajar kita, ya, orang jahat pada kita, kita lebih jahat. Tetapi sekarang ayat 44, tetapi sekarang aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan doakan orang yang menganiayaimu. Wah, ini bukan senang, ya. Orang yang musuh kita pun kita kena mengasihi dia, dan dia aniaya kita pun kita kena mengasihi dia. Saya mau beri satu contoh tentang mengasihi musuh ini, tentang 3 orang. Yang pertama adalah Peter Miller. Okay? Peter Miller, dia adalah seorang pendeta di gereja baptis di Ephrata, Pennsylvania, di Amerika Syarikat. Okay? Dan kebanyakan penduduk di tempat kampung itu kecil itu suka dengan pendeta ni. Dia sangat baik, sangat murah hati, ya, sangat baik. Dan kecuali ada seorang bernama Michael Whitman. Okay, Michael Whitman, dia ni selalu mengutuk pendeta Peter ni, ya. Mengutuk dia, mencaci dia, menghina dia, cari pasal. Dan pendeta Peter Miller ini dia berkawan dengan George Washington. George Washington semasa itu, masa orang kata Revolutionary War, masa itu dia seorang general tentera. Jadi itu sebelum dia jadi presiden. George Washington adalah presiden yang pertama Amerika Syarikat, tapi semasa itu dia hanya general. Jadi dia sangat kawan baik dengan pendeta Peter Miller ni. Jadi satu hari Michael Whitman yang musuh dengan pendeta Peter tu, dia kena tangkap kerana mengkhianati negara. Jadi dia dihukum mati, dia akan dihukum mati lah. Tapi bila pendeta Peter Miller ini dengar hal ini, dia berjalan kaki lebih kurang 60 lebih ke 70 batu, lebih kurang 100 hingga 112 km begitulah, seperti KL Kuala Lumpur ke Alun Gajah begitu dan Alun Gajah Melaka begitu. Dia berjalan kaki ke tempat Philadelphia untuk bertemu dengan General George Washington. Dan bila George Washington General bertemu dengan kawannya, dia terkejut. Kamu datang untuk minta ampun untuk kawan kamu ini, Michael Whitman. Pendeta kata, bukan kawan, ini musuh saya. Ya, selalu mengutuk saya, mencaci saya. Ya. Itu buat General George Washington lagi terkejut. Ini musuh kamu dan kamu sanggup berjalan
30 batu ke sini untuk minta supaya dia dibebaskan. Memang terkejut. Dan dia mengatakan, dia cerita Michael Whitman ini mungkin musuh dia, tetapi mungkin apa yang dia cakap itu tidak benar. Orang mungkin kianati dia kan, aniayai dia begitu. Dan akhirnya General George Washington bebaskan dia. Dan pendeta ini bawa Michael Whitman ini pulang. Mereka sama tempat, sama kampung, buat mereka pulang. Dan mereka tidak lagi jadi musuh. Mereka dua jadi kawan. Daripada lawan jadi kawan. Itulah kasih. Sangat berkuasa. Saya ingat juga dulu, masa saya melayani, saya macam mau give up, orang kata, macam sudah putus asa. Banyak susah ini pelayanan kan, susah. Tapi profesor saya mengatakan, just love them. Love is powerful. Dia kata, kasihilah mereka. Kerana kasih itu sangat berkuasa. Satu hari nanti, kamu akan lihat buahnya. Wow. Saya gembira. Saya dengar nasihatnya. Kesimpulannya, yang paling penting di dalam hidup kita adalah kasih. Tanpa kasih, kita kosong. Dan kita tidak sanggup, kita tidak ada maya, kita tak berkuasa. Bila kita saling mengasihi, kasih itu berkuasa. Jadi yang pertama, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dan dengan sepenuh fikiranmu. Yang kedua, mengasihilah dirimu. Kalau kamu tidak pernah mengalami kasih, kamu tidak boleh mengasihi. Jadi kamu kena juga mengasihi dirimu. Bila kita kata mengasihi dirimu itu, kamu kena jaga dirimu. Jangan sembarang tidak cukup tidur, tidak makan betul-betul, makan sembarangan. Kamu kena mengasihi dirimu. Jadi kamu kena jaga kesehatanmu, okay? Jaga kerohanianmu, okay? Dan ketiga, mengasihilah sesamamu. Kita saling mengasihi antara satu sama lain, orang-orang yang kita temui. Dan yang keempat, kasihilah musuhmu. Kasih ini sangat berkuasa. Walaupun mula-mula kita rasa sangat susah, tetapi bila kita mengasihi dengan sepenuh hati kita, orang lain, walaupun dia musuh kita, orang lain yang keras hati, mereka juga akan sangat tertarik. Mereka sangat hati mereka akan lembut. Kita dapat menangi jiwa, menjangkau jiwa-jiwa yang terhilang kerana kasih. Kasih itu sangat berkuasa. Kerana itu kasih datang daripada Allah. Shalom. Tuhan berkati. Kasih Allahku sungguh telah terbukti ketika Dia serahkan anaknya. Kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasih-Nya. Kasih Allahku sungguh telah terbukti ketika Dia serahkan anaknya. Kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasih
bersyukur, bersyukur, bersyukurlah, bersyukur karena kasih setiamu. Ku sembah, ku sembah, ku sembah dan ku sembah selama hidupku. Ku sembah Kau Tuhan. Kasih Allahku sungguh telah terbukti ketika Dia serahkan anaknya. Kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasih-Nya. Bersyukur, bersyukur, bersyukurlah, bersyukur karena kasih setiamu. Ku sembah, ku sembah, ku sembah dan ku sembah selama hidupku. Ku sembah Kau Tuhan. Bersyukur, bersyukur, bersyukurlah, bersyukur karena kasih setiamu. Ku sembah, ku sembah, ku sembah dan ku sembah selama hidupku. Ku sembah Kau Tuhan. Selama hidupku ku sembah Kau Tuhan. Selama hidupku ku sembah Kau Tuhan. Kita sangat gembira untuk bersama-sama kerana ini adalah perkara yang indah. Walaupun di rumah masing-masing kita dapat berkumpul untuk mengambil perjamuan kudus ini. Mari kita lihat 1 Korintus bab 11 ayat 23 hingga 28. 1 Korintus bab 11 ayat 23 hingga 28. Aku berkata demikian kerana ajaran yang aku berikan kepada kamu aku terima daripada Tuhan. Pada malam itu ketika Tuhan Yesus dikhianati, Dia mengambil roti, mengucap syukur kepada Allah dan membagi roti itu lalu berkata, "Inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Lakukanlah hal ini untuk mengenang aku." Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan itu lalu berkata, "Cawan ini perjanjian Allah yang baru, yang disahkan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Oleh itu, setiap kali kamu makan roti ini dan minum dari cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sehingga Dia datang. Dengan demikian, sesiapa makan roti Tuhan atau minum dari cawannya
dengan cara yang tidak menghormatinya. Orang itu berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Oleh itu, setiap orang harus memeriksa diri lebih dahulu. Barulah dia boleh makan roti itu dan minum dari cawan itu. Semua kita yang sudah terima Tuhan Yesus sebagai juru selamat, kita boleh mengambil bahagian di dalam perjamuan suci ini. Yang kita baca tadi dinyatakan kita ambil bahagian ini dalam perjamuan Tuhan ini sebab kita sangat bersyukur kepada Allah Bapa kerana Dia sangat mengasihi kita dan sanggup untuk mengutus anak tunggalnya, Yesus Kristus, yang mati di kayu salib untuk menebus dosa kita. Kita selalu harus mengenang betapa besarnya pengorbanan Yesus. Dan juga kita juga harus memberitakan tentang kematian Tuhan untuk menyelamatkan kita sampai Tuhan Yesus datang kedua kalinya. Pada malam itu, ketika Yesus dikhianati, Dia mengambil roti, mengucap syukur kepada Allah dan membagikan roti itu dan berkata, "Inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Lakukanlah hal ini untuk mengenang aku." Roti ini melambangkan tubuh Yesus yang sudah cerai-berai, mati di kayu salib untuk kita. Saya jemput ketua keluarga ataupun ketua kumpulan, sila mengedarkan roti ini. Mari kita makan bersama-sama roti ini. Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan itu lalu mengata, "Cawan ini perjanjian Allah yang baru, yang disahkan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah hal ini untuk mengenang aku." Jus yang ada di cawan ini melambangkan darah Yesus yang mengalir di kayu salib bila Dia mati untuk menebus dosa kita. Saya jemput ketua keluarga ataupun ketua kumpulan, pemimpin untuk mengedarkan cawan-cawan ini. Kita mengambil ini supaya kita dapat mengenangkan kematian Yesus di kayu salib. Dan kita juga ingin memeriksa diri sendiri. Mari kita minum bersama-sama.
Mari kita berdoa. Bapa, kami sangat bersyukur kerana Engkau sangat mengasihi kami dan telah mengutuskan anak Engkau, Tuhan Yesus, mati di kayu salib untuk menebuskan dosa kami, Tuhan. Dia yang tidak bersalah mati. Semoga dengan kematian itu dia telah menebuskan segala dosa kami. Terima kasih, semoga Tuhan kami akan sentiasa memberitakan tentang hal ini kepada keluarga kami, kepada semua orang yang kami temui. Tuhan memberkati kamu dan melindungi kamu. Tuhan menyinari kamu dengan wajah-Nya dan memberi kamu kasih kurnia. Tuhan menghadap wajah-Nya kepada kamu dan memberi kamu kedamaian. Amin. Tuhan berkati dan menyertai kita semua, seisi keluarga. Shalom, damai sejahtera.